Sellist asja ei ole ma mujal täheldanud nii nagu Eestis on, et no see looduslähedus on ikkagi nii suur eluosa ja nii tavaline eluosa. Selle loodusega siuke üks olemine. Sul on hoopis teissugune vibratsioon nagu kohe kui ma kuskile maale maha maandun, siis nagu ma tunnen ennast selle ise endana. Kui sa vaatad nagu Eesti teesi, siis sisuliselt kõik teed läbivad mingisuguseid selle ja täpselt kõik teed viivad metsa. Praegu just sellisel hooajal on hästi kihvt teha mingisuguseid erinevaid desserte puravikust. Igast magusaid kreeme, kastmeid, jäätist, et midagi sellist nagu võiks proovida teha. Oleme nüüd sinu Ormi köögis. Orm, mida me täna teeme? Meil on kukeseeni ja paar sellist jämedamat puraviku saime ka. Et tõenäoliselt teeme jäätise puravikest. Ja vaatame, mis seal metsast meil veel head tuli, et võib-olla paneme sinna sipelgaid. Mulle väga meeldib, kuidas siin just kui kohtuvad minu jaoks kõige olulisemat Eestit iseloomustavad sõnad. Selline ürksus ja siis samal pulgal selline innovaatilisus. Minu nagu üldpilt on see, et Eesti köök on hästi naturaalne, hästi puhaste maitsetega. Ja mulle väga meeldib see trend, mis meil on nagu viimastel aastatel siin tekinud, et just kui selline ürgne inspiratsioon, aga siis uuenduslikud valmistusmeetodid sellele, et selline mõnus nagu selline ürggurmee. Just. Selline külm tossav pallikene. Selle koputame nagu katki. Äge. Murrame tiba lahti. Ja siin on siis see kaste. Ja siis efekti mõttes kallame alla natukene vett. Maagiline. Ja selline on seenemets. Head isu!